Ngere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi mubandanya kugenda mudukurikirana irya nino, dukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane mwe mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika, abari hirya nino ku mugabane w'abanyaburaya, mwese muri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho mudukurikirana muherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko, amakuru avugwa kw'iradiyo RPA ariko aragenda avugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, nuko ibintu bibandanya kuba bibi cane. Umumenyeshamakuru Florian Irangabiye yaraye aciriwe umunyororo w'imyaka 10 nk'uko vyari vyashikirijwe na sentare yari yabanje igaca uwo munyororo w'imyaka 10. Kuri ubu ngubu rero ngo muri sentare y'iyungururizo ngo iperereza, urwego rw'iperereza, General Aloyizi atwara urwego rwa gisivile mu biro vy'umukuru w'igihugu c'Uburundi, mbere kandi na General Ildefonse Habarurema atwara urwego rw'iperereza ngaho mu biro vy'umukuru w'igihugu, nanone akaba aribo baciye baja muri sentare ubwo yari ishashe, akaba aribo bafashe ingingo yuko uyu Florian Irangabiye agumana igihano yari yahawe canke umunyororo w'imyaka 10 n'ihazahabu y'amafaranga umiliyoni w'amafaranga y'amarundi. Ivyo nivyo uyo abo bajejwe iperereza baraye bakoreye Florian Irangabiye, umumenyeshamakuru w'incabwenge yakorera radiyo Igicaniro. Turaje mu kanya navyo tubibasesangurire ukungene vyose vyagenze kugira ngo abo bajenerali bategeke abacamanza gufata iyo ngingo. Naho muri meri ya Bujumbura, igisagara ca Bujumbura nyene, abanyagihugu bariko baridogera ababafasha mu kuriha amakori ya leta atandukanye. Naho kandi tukiri muri ico gisagara, umuntu umwe yaraye yitavye Imana azize umuyagankuba, icuma c'umuyagankuba gitanga umuyagankuba nyene kimwe citwa transformateur, nico caraye gikweze iryo bara, uyo mugabo akaba yaciye yitaba Imana. Naho mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, igisirikare ca Uganda kirabeshuza amakuru amaze iminsi atangazwa n'ico gihugu n'igisirikare ca Kongo, aho uyu uvugira Wazalendo yaciye yagiriza ico gisirikare ca Uganda ko gifise abasirikari bari muri M23 canke baterera M23, bakaba bagwana ku ruhande na M23 ngo bagafashanya ni Rwanda. Ivyo rero umuvugizi General Alex Craig yakaba yaciye avuga ko ivyo abazalendo n'abasirikari ba Kongo baciye batangaza ari ibinyoma, ari ibihuha, ahubwo ari ukwitwaza ko M23 iba yabatsinze. Naho abasirikari 32 ngaha mu gihugu c'Uburundi banse kuja kugwana na M23, nabo bakaba basubiye kwinjizwa amabohero atandukanye. Ivyo vyose ntuzuje kure mu kanya isase nidonido ry'aya makuru. Nk'uko nari mpejeje kubikubwira rero, reka nsubire ndabaramutse, ndabahe n'ikaze muri aya makuru. Reka tuyatangurire kuri iyi nkuru ivugwa ku rubanza rw'umumenyeshamakuru Florian Irangabiye. Uyu yarabaye umumenyeshamakuru yakorera kuri radiyo Igicaniro, akaba yaraba mu Rwanda. Yaje ngaha mu gihugu c'Uburundi aje mu migigwa mu birori vy'ubugeni yari ajemwo ngaha iwabo mu Burundi. Agishika rero yaciye atabwa muri yompi n'abategetsi. gipolisi, urwego rw'iperereza ruca rumujana kumupfunga. Uyu yaragirijwe ivyaha bikomeye harimwo guhungabanya umutekano w'igihugu c'u Burundi. Floribert Irangabiye aho yamaze imyaka apfunze atari yaburana, mu gihe yaburana naho baraciye bamucira umunyororo w'imyaka 10 n'ihazabu y'amafaranga umuriyoni. Yaraciye ashikana urubanza rwe muri sentare y'iyungururizo, aho yaciye rero rwaraye rushashe munsi w'ejo. Amakuru aravuga ko rero rugisasa ngo abajejwe iperereza cane cane bo mu biro vy'umukuru w'igihugu harimo General Aloyizi na General Ildefonse Habarurema, uyu atwara urwego rw'iperereza naho General Aloyizi agatwara urwego rwa gisivile mu biro vy'umukuru w'igihugu, ngo nibo baciye baja bategeka abacamanza ko bagomba kurekera ko igihano uyu Floribert Irangabiye yari yahawe. Amakuru tuvana muri bamwe mu bacamanza bariko baravuga ko rero atari ingingo yabo bafashe babivanye canke bisunze amategeko, ahubwo itegeko bisunze n'iryo bahawe n'abo bagabo b'ibicocoro, abagabo b'abajenerali bakorera mu biro vy'umukuru w'igihugu. Yararaye rero asubiye gucirwa umunyororo w'imyaka 10 mbere no gutanga amahera angana n'umuriyoni 10 y'ihazabu y'urubanza. Uyu Floribert Irangabiye akaba agiye kurekerwa mw'ibohero. Ibimenyeshamakuru bitari bike n'abaharanira agateka ka zina muntu bakaba batangaje ko ivyaraye bishikiye uyu mumenyeshamakuru Floribert Irangabiye ari imvo za politike zitandukanye zikomakomeye cane zitumye uyu mumenyeshamakuru Floribert Irangabiye yama apfunze. Tuve kuri iyi nkuru y'urubanza rwa Floribert Irangabiye tuje ngaho muri zone Kanyosha ni mu gisagara ca Bujumbura komine Muha, aho biri kuvugwa ko rero hari umuntu uyu mugabo yaraye yitavye Imana, aho ngo yaciye kwibarabara ahari icuma gitanga umuyaga nkuba atari yakibonye ngo kirambitse hasi iruhande rw'ibarabara, ngo ni nko mu metero 3. Ico cuma cahise kimukwega kiramwumana gushika apfuye. Abanyagihugu bo muri iyi zone Kanyosha bakaba bariko baridogera Regideso ko yotanga indishi y'akababaro ku babuze, kuko ngo si ubwa mbere ico cuma gihekuye Abarundi, ngo bugira ubwa kabiri. Uyu ni agira uwa kabiri ahejeje gupfa muri uku kwezi. Ico cuma rero ngo bagishize hasi iruhande rw'ibarabara kandi ngo aho abantu baca, abanyagihugu bagasaba ko ico cuma cakugwaho kigashigwa hejuru kikamanikwa kugira ngo kitazosubira gukwega ibara ngaho muri iyo zone Kanyosha. Ariko mu kwidoga bakaba bavuga ko Regideso igomba gutanga indishi y'akababaro. Naho tukiri muri iki gisagara ca Bujumbura, abariko barariha amakori ya leta bakaba bidogera ko abatanga izo serivise badashobora kuguha igitasi canke badashobora kugufasha kubona igitasi utabahaye igiturire. Amakuru ava ngaho muri meri Bujumbura bakaba bavuga ko uja kw'ibanke ukarihayo amahera bakaguha borudero, ariko ngo uzoyijana kugira ngo uronke ikitasi ko warishe ikori, ngo bagusaba igiturire. Abanyagihugu bakaba basaba ko abategetsi bogaruka bakaraba bagasuzuma abo batanga serivise yo kwakira amaborudero no kurihisha ikori mu gihugu c'u Burundi. Naho umuvugizi w'igisirikare ca Uganda General Major Felix Kuraige akaba yabeshuje amakuru ari mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo avuga ko igisirikare ca Uganda gifasha inyeshamba za M23 muri Rucuru. Avuga ko nta basirikari bafiseyo, ko baherukayo ari uko bari mu butumwa bwa EAC. Naho kandi abasirikari b'u Burundi barafunze bagirizwa ko bakoranye banse kuja kugwana muri Kongo, abo bashika 32, navyo tukaza bibashikiriza mu makuru yacu ataha. Fyonda subscribe niba ukoresha icongereza canke niba ukoresha igifaransa ufyonde s'abonner, uje naho iburyo ufyonde kwako gakengeri.